bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lĕ anai, jing tlam anai lĕ kơ mơi hmâo mông, tơlơi ră ruai kơ ayŏng adơi plơi pla ta tơña kơ bruă, tơlơi dŏ jưh hăng tơlơi tơbiă nao pơ rơngiao, hăng tơlơi hiư̆m ƀai, kâo pô, anai kâo pô ƀu thâo ôh met wa. Kâo mơsĕ tơ ih, ih mơsĕ kâo, mơsĕ kâo hmư̆ kơ tơlơi răm trŭn, hăng tơlơi rơtlê. Tơm djơ̆ lĕ ta mă gơ̆, tơm ƀu djơ̆ anai ñu, anai ƀu djơ̆ hơčâo kâo ôh thâo hiăp tơ čar Mi, lu ayŏng adơi plơi pla ta, đa tơpul anai, đa tơpul adih tơña kơ bruă ƀuôn sang sel yơh. Anŭn ñu tơña kơ bruă, yua UN kâo ủy Liên Hợp Quốc lĕ hiư̆m mơ̆ ñu mă bruă. Ƀơi ta dŏ anai anŭn tơgơ̆ UN mă bruă. Hiư̆m pă lĕ, hmư̆ ƀơi ta ruai lĕ ƀu hmâo hrăm ar ôh tui nao mơ̆ čar tač rơngiao. Anŭn anai ayŏng adơi ƀuôn sang, ñu hmâo gưl hmâo rơnŭk ñu, ta anăm čơdŏk jơlan ôh. Kơ bruă anai. Tui ta ta ƀuh ta thâo laih, ta dŏ čar Thái anai lĕ jing ñu ƀu hmâo trại tị nạn ôh. Ta đuaĭ kơdŏp, jing kơdŏp nao dŏ mơ̆ng ƀuôn sang gơ̆ jing. Anŭn ƀă. Pơ Campuchia lĕ ñu hmâo trại tị nạn. Ñu pha ria anai yơh. Yua anŭn hơdră lĕ kơ tơlơi chiến lược arăng tơmă bruă anai lĕ anŭn UN hiư̆m pă hơdră kơ UN. Brơi ta thâo. UN lĕ quyền ñu lĕ kiă kriê ih, wai lăng ih. Ha thŭn hă, 2 thŭn hă, 10 thŭn hă, 20 thŭn hă, ñu kơ wai lăng ih. Yua kơ ñu wai lăng ih, ñu wai lăng ih kiă kriê ñu trách nhiệm kơ ñu wai lăng ih, huĭ rơngiă sat čăm djai. Anŭn ñu wai lăng ih. Pơ kơ tơlơi, ñu wai lăng ih ñu mơ̆ ñu hmâo tơlơi dưi ñu pia anŭn tăm hmâo. Ñu lĕ tui hluai quốc gia. Čar ƀơi kiăng. Mơnuih. Tui ñu Canada. Ƀôdah Phần Lan. Ƀôdah čar Prăng. Kiăng tŭ ču dah kiăng mă mơnuih nao tị nạn čar anŭn ñu tơña lĕ čar anŭn kiăng tŭ ču tui ñu 10 pô sang. Anŭn yơh, ƀôdah dua pô sang, ƀôdah klâo pô čar, pô sang. Ñu mŭt, ñu mă anai anŭn, ñu mŭt, ñu pia yơh. Anŭn kơ hơdră UN. Ƀu djơ̆ ôh lĕ UN ôh, tơm ƀing mơnuih tị nạn ñu dưi mă, tŭ ñu ih hmâo tơlơi dưi ñu pia anŭn pih anŭn ôh. UN lĕ ñu hơdră ñu mă bruă ñu kŏn kiă kriê ih. Yua anŭn rĭm čô ayŏng ƀuôn sang ta Đêga ta dŏ pơ Thái anai, wơ̆t pơ Mi hmâo pha ria lĕ anai ñu. Tui kâo pơ čar Campuchia kâo thâo, kâo thâo pơ Thái đôč. Hlâo tơ anai sơ vấn, ƀôdah phỏng vấn. Ñu tơña ih hmâo mơ̆ hă? Kip kiao ƀôdah ayŏng adơi, ƀôdah amĭ ama ih, hmâo čar Mi dih. Anŭn ñu tơña ta anai yơh. Dah hmâo, ta lĕ hmâo. Ƀu dah ƀu hmâo ôh, ta lĕ ƀu hmâo ôh. Anŭn yơh lĕ hơdră arăng tơña kơ ta anŭn yơh. Kiă tơ hơdră kơ UN ñu mă bruă anŭn. Pơ kơ tơlơi, arăng ñu pia anŭn ta lĕ tơpul, kơ ruă wĕt lah čun ƀĕ tơpul ta lĕ mơnuih sĭ ñăm ƀơi lan anŭn. Pô hlơi kiăng blơi ñăm anŭn lĕ anŭn ñu mă brơi yơh. Pô ñu sĭ ñăm ƀơi lan, sĭ lăng tơlơi phiăn ta sĭ kơ ñăm, ta dăp ƀơi lan. Tơ anŭn mơ̆n ƀă, tơlơi tị nạn anai anŭn, ta anăm mĭn ôh. Mơ̆ng lĕ kơ dŏ chắc chắn kơ nao pơ Mi anăm yơh. Mơ̆ ôh, ñu nao, samơ̆ ñu hmâo thời gian. Ñu yơh ĕp djăp tui čar ƀơi kiăng kơ ta arăng pia anai yơh, anŭn. Nao čar Mi hă, Phần Lan hă, New Zealand hă, čar Thụy Điển hă, Thụy Sĩ hă, tơlơi arăng pia yơh. Anŭn ƀă. Anŭn hơdră kơ UN ñu mă bruă. Pơ trường hợp lĕ ta hmâo mơ̆ng mơnuih čar rơngiao lĕ lu ayŏng adơi ƀuôn sang ñu hmâo tổ chức, čar Mi dih. Ñu hmâo tổ chức, ñu pă, ñu hmâo 10 tổ chức, ƀôdah 20 tổ chức. Pô pơkơ̆r bruă anŭn lĕ ñu dưi, ñu ngă hră anăm yơh. Ñu ngă hră anăm lĕ tih pang ñu nao hội đồng Liên Hợp Quốc. Anŭn ñu hiăp hăng tổng thống Mỹ. Tổng thống Mỹ lĕ hiư̆m pă. Tơdah tổng thống Mỹ, chính phủ Mỹ lĕ ñu hiăp quốc hội, quốc hội hiư̆m pă ñu tơña kơ tổng thống, tổng thống đơi mă bruă hăng mơnuih ƀuôn sang kơ ñu pô. Ñu yua người sở tại anŭn. Dah mơnuih sở tại ôh kiăng, mơnuih mơ̆ kiăng, dah dưi rơmut pơ čar ta anai anŭn, dah pô čô, dah tŏng dua pô čô anŭn. Hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn ñu brơi klĕ hrăm ar pơ UN. Mơ̆ng anŭn UN ñu iâu, tơm 10 čô, tơm čô ñu nao, ñu brơi nao tui hăng čar anih. Čar Mi hlâo dih, ayŏng adơi ta dŏ thŭn pô sa anŭn. Đa truh, tơlơi tơm 100 čô, nao đa 200, 300, 400 čô nao. Hlơi ƀu kiăng dŏ ký chế tui pơ Thái ôh. Phỏng vấn. Phỏng vấn ih hiăp mơ̆ djơ̆ phỏng vấn tui hăng ta anai ôh. Dŏ mơ̆ 3 blan đa, 6 blan đa 2 thŭn. 3 thŭn anŭn. Ta lĕ pơ Thái anŭn lĕ ñu hmâo quy chế. Pơ Campuchia ta hmâo quy chế hlơi hiăp mă djơ̆ anŭn lĕ ñu pia đuaĭ. Thâo djơ̆ anŭn mă lŏn ala anai. Čăm piêng anai dih lĕ, hmâo sơngkơ̆ tŭ pia đuaĭ yơh. Anih Campuchia. Anŭn lu ayŏng adơi ta pơ Campuchia đưm đă ră hlâo dêh rơnŭk kơ thŭn 2003, thŭn 2004 mơ̆n lĕ. Ha čô phỏng vấn 10 čô nao. Yua hơget lĕ? Yua dêh anŭn, yua hơdră anŭn lĕ. Ñu tŭ jum ƀing mơnuih tị nạn arăng pia đuaĭ quốc gia ƀơi kiăng arăng pia đuaĭ pih đa arăng pia hiư̆m pă đa kơ đa Canada anai. Anŭn arăng pia hlâo ayŏng adơi hlâo lĕ. Đa anŭn Phần Lan anai. Đa tơlơi New Zealand anai. Arăng pia yơh. Mơ̆ng tar ƀar kiăng lăm sa boh čar ñu 10 čô, 20 čô, sa boh čar, dŭm boh čar khŏm ñu pih ñu khŏm pia đuaĭ pih. Ƀing đaŏ lĕ ñu sĕt ñu pă ñu pia ñu čar Mi. Pơ ƀing ƀu đaŏ pă ñu pia ñu, pia Canada. Ƀing tơdu hloh dơ̆ng phỏng vấn ƀu thâo anai dih pă ñu pia Phần Lan. Anai yơh. Anŭn rơnŭk hlâo, hơdră hlâo. Tui kâo hmư̆ anŭn ayŏng adơi ƀôn lan. Ƀing dŏ pơ trại Campuchia hlâo anŭn. Pơ tui wa mơčăm anai ƀuh. Ñu hmâo mă hră tui kơ ta, tui dŏ tị nạn pơ Thái ƀuh. Ƀing ta mă păl anai ƀing ñu anai. Lu ayŏng adơi ta. Kơnơ̆ng hiăp pơmpah anai mơ̆ng Thái anai mơ̆ng kơ pap ñu. Pơ ƀing mơ̆ng tơlơi đuaĭ Campuchia anai čô hơnai đa đuaĭ pơ Thái prŏng anai 2022, 2021 anai đuaĭ pơ Thái anai ƀuh yơh. Hmâo răm ar, ri pơ Thái anai phỏng vấn, sa vấn kơ lĕ dơ̆ng kơ hmâo ƀat dơ̆ng. Phỏng vấn kơ lĕ dơ̆ng kơ tui đaŏ dơ̆ng, ƀuh yơh. Ñu ký kă hloh anai anai. Yua anŭn kâo hmâo pơhiăp kơ ayŏng adơi plơi pla ta tơña rai kơ bruă mơi hiăp yua mơi kơ sor hip, kơ hŏng ơi mơhiu, kơ tơlơi yơh lĕ, arăng kiăng pơtơbiă đuaĭ hĭ, ayŏng adơi plơi pla ta pơ Thái anai yua ta Thái ñu ƀu jum kơ ta ôh. Anŭn anai kơ ñu huy động, ayŏng thư Yuan ayŏng huy động. Kơ tơlơi čar Mi, ƀing ñu hmâo tơpul mă bruă tổ chức nhân quyền anai lĕ, RMF anai lĕ. Kơ tơlơi HRR anai lĕ, kơ mă bruă, ƀing ñu bruă anai sui laih. Thŭn rơnŭk hlâo dih, Viêm Mật Thom, dŏ dih hlâo dih mơsĕ mơ̆n, ƀing ñu mơ̆n nao, truh čar Kur dih. Lu ayŏng adơi ta mưč mač đa hil ñik ñak yơh. Hmâo hơklah. Ayŏng adơi plơi pla đa đa hiăp mă anăn hăng Viêm Mật Thom yơh. Hlâo člĕ thâo čar Mi lĕ mă kơ Viêm Mật Thom kơ kơsor. Hăng plơi nao kơ Mi. Mơ̆n dih mơ̆ mŭt lĕ ôh. Lĕ hmâo ƀu đa sô pơkŏn đa ñu pơthâo lu kơ bruă anŭn. Anăn Viêm Mật Thom mơ̆ng pă ñu kơ biă, ñu hmâo tổ chức ñu mơ̆n. Pô Viêm Mật Thom trŭn, pô anai tŭ jum ñu hơria. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi tôm klôm kơ mơi yơh lĕ biă, ană ƀôn sang Dega anăm čŭk jơlan ôh mơ̆ng anai pơ anăp, hmâo hơdră, kơ tơlơi phiăn, arăng trŭn. Kơ tơlơi anŭn lĕ anŭn hlơi hmâo anăn, arăng pia đuaĭ. Kiăng tui arăng lĕ, ta ka ƀu thâo klă lĕ mơ̆n. Yua kơ ta ka ƀu thâo klă lĕ, yua dah ta ƀu ngă, ka ƀu ngă ôh jing. Jing tổ chức arăng hơnai lĕ arăng dŏ mă bruă kơ ană ƀôn sang, arăng mă bruă ƀôn sang. Tơpul pơ Mi dih lu. Ƀu hmâo biă ôh. Tơpul yơh mơ̆ ta lĕ tơpul soh, mơ̆ soh, tơpul sat lĕ yơh mă bruă kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ mă bruă ană ƀôn sang kơ ƀing tơpul mă Mi, yơh mă bruă ñu kiăng tlaih ih dŏ tị nạn ƀu djơ̆. Ñu mă bruă pơ Mi lĕ kiăng tlaih ană ƀôn sang Dega tơm tăm yơh kah Yuan hăng Jrai tơm yơh. Ta ƀu kiăng ta tơnŭn ñu mă bruă. Tui miet ih duyên ƀôn dap hăng wa bli ƀu yơh. Sat lĕ yôm phăn ƀing ta ƀu djơ̆. Leh dong ñu kiăng djru. Brơi Yuan ñu plih hĭ mơ̆ng tơlơi phiăn brơi tŭ. Brơi ană mơnuih ƀôn sang Dega ta hăng tơlơi gêh găl. Leh dong ih ƀuh lăm, lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai lĕ ih ƀuh tơlơi ană ƀôn sang ta ur krao anŭn blah pha dŏ pơ anih trụ sở anŭn. Ƀing ñu sur har ih ƀuh. Thâo khăp ană ƀôn sang anŭn mơdah ƀăng rôn anŭn ur krao. Anŭn yơh hơdră ƀing mă Mi ñu mă bruă ñu pha ria tăm yơh hơdră kơ ană pơ Thái anai ñu pha ria tăm yơh ƀing dŏ pơ Việt Nam dih. Či ƀu kơ kiăng lĕ pha ria. Ñu mă ƀing tơpul, ih duyên ƀôn dap lĕ ñu mă bruă kơ tơlơi tlaih. Kơ ană čar kơmar. Kah dŏ hăng Yuan. Anŭn ñu mă bruă. Ƀu djơ̆ ñu mă bruă ñu kiăng tlaih ta mơ̆ng Thái. Tơ ñu mă bruă ta kiăng tlaih ta mơ̆ng Thái anŭn. Yua kơ mơ̆ hmâo biă prăk ôh ƀu ta. Lu pơmă. Yua anŭn ƀing ñu dŏ pơ Mi tơ hơnai ñu mă huy động kơ tơlơi quốc hội arăng lĕ mă bruă arăng chấp nhận. Ta jing người dân bản địa. Mơ̆n yơh. Pô tơ čơk ƀing tlaih tị nạn ñu pha ria. Pô tơpul Viêm Mčam ñu mă, tơpul Viêm Mčam ñu mă bruă tơlơi đaŏ. Brơi ta thâo anŭn, ta anăm čŭk jơlan ôh mĕt wa hŏ. Kơ tơlơi đaŏ Viêm Mčam mă bruă anŭn, tơlơi yôm. Viêm Mčam ñu nao kơ tơlơi tổng liên hội. Ñu kiăng mă bruă kiăng kual hơjăn, kiăng tơlơi Dega ta pô, sang jơnum ta pô, ƀu hmâo pô hlơi tŭ juă ôh. Anŭn. Ƀu djơ̆ ôh ñu mă bruă lĕ kiăng dŏ pơ Mi, mă bruă tơlơi đaŏ kiăng nao rơklah ta mơ̆ng Thái. Ƀu hmâo tơdơi ôh. Yua kơ mơ̆ tơlơi dưi lĕ. Tơpul ƀu djăp ôh. Dưi ñu tlaih ih mơ̆ng Thái, ƀu djơ̆ ƀu dưi ôh dưi. Samơ̆ kơ tơlơi luật Mi lĕ ñu djơ̆ hiư̆m pă. Bruă mă anai. Anŭn yơh, tah ñu ƀu lĕ ih sa čô, bruă mă pô anŭn anai. Lĕ sang dŏ anai. Tơlơi ruă duăm anai. Pô anŭn lâo abih. Lĕ pô anŭn lâo abih, pô mơ̆ tơ, dưi anŭn, dưi ñu nao lâo abih dưi, ha čô dưi, dua čô dưi. Samơ̆ 10 čô pơ anăp ñu dưi mơ̆. Yua hơget lĕ, yua tơlơi phiăn Mi lĕ ñu hmâo tơ anŭn. Mĕt wa. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ayŏng adơi plơi pla ta tui ñu ngă, samơ̆ ñu ngă lĕ, đa lĕ ih ƀuh mơ̆, hlâo ñu brơi nhà băng, tơlơi ñu iâu prăk nhà băng, hmâo nhà băng kah ih dưi bảo lãnh. Mơ̆ng nhà băng, ih hmâo lĕ prăk mơ̆ng nhà băng, ñu xét mơ̆ng hră lý lịch ih dŏ. Trong sạch mơ̆ hră lý lịch ih dŏ, ih, mơ̆ng tui kâo dŏ čar Mi kâo kiăng bảo lãnh pơ Thái anai. Mơ̆ng hră mơar kâo, mơ̆ng tơlơi nhà băng kâo hmâo prăk. Samơ̆ mơ̆ng hră mơar kâo hmâo ñu iâu trong sạch mơ̆ hă, hmâo trong nước nhà nước mơ̆. Ƀu hmâo tội phạm kơt hmâo mơ̆n anŭn, tơdah ih hmâo tơlơi soh anai dih, ih kăn dưi bảo lãnh arăng mơ̆. Khă dah hmâo prăk lu tơ mơ̆. Ih kăn dưi. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi mơi tlaih čun anŭn. Anŭn hơdră mơ̆ng anai pơ anăp, kơ tơlơi hmâo. Ƀu hmâo đŏk quy chế ôh. Arăng dưi biă. Yua či ƀai, ñu djơ̆ mơ̆ng luật 2002, 2004. Hlơi hmâo anăn ký, lĕ hmâo số điện thoại hmâo anăn. Lĕ dơ̆ng arăng ƀŏk, arăng biă, arăng ngao dih. Samơ̆ khŏm hmâo chữ ký ih. Biă ñu ƀu biă đuč, ih khŏm rơluč prăk, ih mŭt prăk, mŭt prăk, prăk arăng pô. Tơdơi ih či brơi glaĭ. Mơ̆ng tơlơi phiăn. Tui anŭn mĕt wa. Lu ayŏng adơi dŏ pơ Mi dih hiư̆m pă. Dŏ pơ Mi dih arăng bảo lãnh đa ih ƀuh. Đa 3 thŭn, đa 4 thŭn, rĭ tloh tla lĕ. Ñu ƀu rĭ tla lu. Mơ̆ng tơlơi phiăn păng djru, ñu iâu nhân đạo. Kơ tơlơi tị nạn, anŭn mĕt wa. Anŭn, kâo bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla, yua ayŏng adơi plơi pla ta tơña, yua kơ bruă tị nạn anai, hăng tơbiă đuaĭ mơ̆ng anai pơ anăp anŭn kâo ruai ruai tui anŭn mĕt wa. Biă mă ñu kâo pô ƀu thâo ôh, samơ̆ kâo hmư̆ tŭm hơdră ƀing ñu ruai ruai črông sai, ƀing gŏp bit lĕ ñu ruai ruai đah klă anŭn yơh. Kơ tơlơi bruă hơdră. Ta anăm mĭn ôh, tơlơi đaŏ ñu mơtlaih ƀing tị nạn lah. Tơlơi đaŏ ñu mơtlaih kơ bruă đĭ čar mơ̆. Đĭ čar mơ̆, đĭ čar. Tơlơi đaŏ kơ tơlơi đaŏ, tị nạn, tị nạn, tị nạn lĕ mơtlaih tị nạn. Chính phủ Mỹ, wơ̆t thuộc Cao ủy Liên Hợp Quốc. Liên Hợp Quốc ƀu djơ̆ ôh tơ ƀing Cao ủy tị nạn, tơ ƀing ñu iâu văn phòng Cao ủy Liên Hợp Quốc ñu mơtlaih ih kơ đĭ čar mơ̆, đĭ čar ñu dŏ pơ Mi dih. Ñu hmâo ling khan ñu ngă bruă kơ đĭ čar, pô tòa án tối cao dih. Ƀing văn phòng Cao ủy Liên Hợp Quốc anŭn lĕ ƀơi anih ñu dŏ ñu krŏng wê ih. Kiă kriê huĭ răm djai, huĭ kơnap, huĭ luč, anŭn ñu tơlơi phiăn wê ih. Anŭn ta anăm čŭk čơdan ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tơlơi hiư̆m pă Liên Hợp Quốc ƀu ngă bruă kơ đĭ čar, Yuan ta ngă tang nao nao Liên Hợp Quốc ƀu hmâo blah ƀu djơ̆. Liên Hiệp Quốc ƀu djơ̆ sa boh tổng thống Trump ñu hmâo tơlơi tŭ ôh, ñu hmâo quốc hội dih. Quốc hội kah, quốc hội tŭ ư kah ñu dưi ngă. Tơdah quốc hội tŭ ư kăn dưi ngă. Hơčâo kăn dưi lu. Yua anŭn abih bang arăng iâu Liên Hiệp, Liên Hiệp tức là chung abih bang mơnuih. Brơi ta thâo anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang hmâo bơni blung tơ wơ̆t tlaih čun tah klă kơ tơlơi hơdră anai. Bơni ta ƀă lăn la sem tlang hăng tơlơi jơt lĕ anai.